Cristiano, tu donnerais quel véhicule à Antonio Un BMW Isetta, genre. et pourquoi? Il rentre dedans. Cédric, tu donnerais quel véhicule à Charles Une M2 ou une Z4? et pourquoi? Ben écoute, Charles, on se cachera pas. Il est petit, il a pas de jeune enfant, donc il aime les voitures performantes. Charles, Oui, tu donnerais quel véhicule à Cédric une belle iX M70 parce qu'il a des jeunes enfants et qui aime la performance. Gary, tu donnerais quel véhicule à Cristiano et pourquoi? Un X7 parce qu'il a besoin de la place.